pali kagulu kena kake daily kutumiza ma text kwa anthu pa Facebook, pa WhatsApp, bwerani mujoine Sataniki ngati mukufuna chuma, bwera tasegula chai cha Sataniki, ndine sing'anga wakuti. Nde adaina kana atumiza ka text akaka akuti tasegula chai cha Sataniki ngati mukufuna kulemera imbani phone pa number line. Ndiye ndifuna ndimve kuti kodi what's their story. Taswera mumati ndiyimbe so 2 minutes. Ndeno mati tafotoza ndikuno bwino. Mesa munanditumizira SMS kuti ngati mufuna mujoine Sataniki imbani phone number iyi kuti mulemere nde ineso. Okay, na mulipo malanji. Ine ndimakhala kunzuzu kukatawa naimba phone cha pompa nonso. Okay. Na mulini zaka zingati? Ine nditaka 37. 37 mwe wana wa secondary school madani. Basi ndine mphunzitsi ku primary. Okay, ndine mphunzitsi ku primary. Ono mulindi ana ngati? Ine panopa mwana ndilibe iya. Mwana mulibe. Mumuna mvapo mpekese oti muntu akachiona mpingo wa Sataniki amatopeka nsembe ya mbale wake kapena mai yake kapena bambazi munamvapo? Namvapo. Ndeno sembe ndo ndimene chai inachoseba hapa nopa sembe imene imwapeke pandi ya magazi. Zintauza kuti mulinde mbale wanu tundu wafungu wacho lino? Ife kwathu nde malabino kulibe. Mulibe mbale wanu watundu wacho lino, Okay, ndeno ro kunoko magaziwo amapezeka painti mozi amapanga 45,000 wacha. 45,000. Okay. Ndeno ndiniyo 45,000 painti mozi ya magazi. Nangano pai no kamuta kuti pezera painti mozi ya magazi anthu ndo wacha kuti no? Nde kuti mundipezera ndinuyo kumene koko. Okay, nde kuti no mupeze 45,000 painti mozi ya magazi mumaombola magazi amenewa. Ndeno matipezera zipangizo izi matipezera kumanda amakatitengera dosira pa ntundu yoti munthu anamwalira. Mukatero matipezera masingano awiri ni makindulo awiri awaiti ndikasaza kopira ndi zira limodzi. Okay, ndiye magazi woti timagula kuti? Ino sinamalize. Ndeno mukatero matipezera mazi mbuto la flozi. Okay. Kunoko magaziwo amapezeka kumpingo wacho kuno. Ndeno timakuza nikuti mukapeza 45,000 ejati zipangizo zimene mwapeza zijati makuza nikuti mupite kuchipinda kwanu panokha. Mumalumbiritsidwa muli kuchipinda kwanu kuti zimene mungamapande kuti wina asakuoneni kuti kuchipinda kwanuko. Okay. Mukatero timakupatsani manambala agency akwini athu amene amapanga za magazi ndi mapiri ndi ndalama. Nde timakuza kuti mukampeze. Hello? Nde apapo ndikaombola monga 45,000 ndithakulemera ndithakupeza ndalama zambiri bwanji. Ino sinamalize mungo ndizvetera sinamalize. Okay. Ndeno mukalumbiritsidwa timakuza nikuti ino timakupatsa manambala agency akwini athu amene amapanga za magazi ndi ndalama ndi mapiri timakuza kuti mukampeze agent wachizimayi. Mumakaperekera nsembe imeneyi pa agent wachizimayi ndi manambala akupatsani aja muli pa agent pomwepo mufoni mwanu mumalandira kuti mwabwera ndalama yosaposera 5 million kwacha. Komano timaziwa kuti masimukadi ngati amene wasangalandire 5 million kwacha. Masimukadi timakuza kuti ino ndalama imeneyi mukwanisa kuti muyilandire musavuta. Ku banki sizingatheke kuti mwina kupereka account number. Okay, nobody. Okay, nobody no njira ziwiri timakuza nikuti no mukaike no ndalama kwa account yanu imene ya Airtel Money ndalama zimene kuti no ndalama zathu za magazi zamabwera kwa account imene iyi kuti no zikapezanirane chifukwa chake ndalama zathu za magazi.
yake noti makuza kuti no mungaike kwa account kwanu ku Airtel Money ndama yosaposera 45,000 wacha kuti ndama yathu ya magazi ikamabwera ikasukeno ndi ndama yabwino ili kwa account kwanu kuja. Okay. Ndipase ma details yo sindifuna kuchedwa so ndiyambe process yo. Okay, mungotipezera mungotipita kumanda mukatitengera dote kumanda bantu mbira. Ndeno mukatero mutipeza makendo awire. Awaiti ndeno mutipeza masikano awire. Ndi 100 kwacha ndi kazira kamozi ndi mazi mubodo wa froze ne market. Okay. Ya mukapeza zimene zozo mutiziwise ndama yanu mukakaika kwa account kwanu mukakapanga chichache kwa account kwanu muzatiziwisamo mmalachira ubatizo wanu kenako timakutumizani mzama kwa account kwanu ku Airtel Money. Okay. Ndavesesa kwambiri ndipeze kai zinthu zokena ndikuimbira kapena ndiyambe kai ndiza magazi kuombolera ayi mupeze kai ino zinthuzo mukapeza zinthuzo ndeno mupeze ino ndrama imene inotakuzani ndama ndinayo kale apapa kwete amane. Okay, no ndikuti ino mupeze ino zinthuzo. Okay, then ndipeza zinthu. Okay, mukapeza zinthuzo no mutiziwe. Okay. Paja zina ndani? Ine ndi Brighton Sango. Okay, Brighton Sango. Okay, notakula ndani? Ndi mbaso mwina mawali chifukwa pali manda pafupi ndi chapanopa. Nditakuthamanga panopa. Masana zitautheka? Masana timapewa notumirano. Sanga kudabwina kuti nokumanda mwene mukupita kuno mukatani. Ayi ni pali njira. Ano ndi kuti ngati no pali njira mwamutsano kukatenga nondo chiro kumano pa musabangirisi kuti no anthu akaone kuti nomutenga dosira pa manda ya. Okay. Tathokoza kwambiri. Okay, kino ndilankhulani. There's something curious. Sakuthamangira, they're patient. Mpite kai mukatenge doti, mukatenge mukagule masengano, bottle of froze njani. So sisi mukatenga, ne muti banzia. Naisesa kumpasa kampata kunena kuti ndalama ndinazo. My goal ndifuna ndione kuti koda kufuna jani. Koma mene ndikuonera ineyo akufuna chifukwa mmene akuyankhula foni ku background yo wina akesa kuyankhula ndiye naso vekere kuti chani naneso mukagule singano nyanya kanga they are speaking from script ndiye ine ndaonera mavideo ambiri ama scammers ngadawawe amapanga zimene zindanyamata ku India ndiye ku Nigeria ali ndi script ndiyetu munthu akayankhula chonje muyankha chonje muyankha chonje apa ndi kuti apanga note kuti ineyo ndi potential customer nangasi koma sizikuoneka kuti anthu ambiri akubanza mafoni amangotumiza ma SMS randomly kumakhala zitsilu zina zake zoti zimaona ngati kuli ntaji kumene koko ndeti zimayimba mafoni and they end up losing money. Then ndifuna ndidikire kaika 20 minutes kenake ndibwera pamene pa naimba phone ndakatenga zinthu zicha kumanda ndagula chanchanda ndi 100 kwati ndi 9 then ndimve kuti apanga chani koma anyway kukanakhala kuti inuyo akupasani 5 million ku account kwanu iwo osangopanga ndi queen wawo mwaji kuti alemere iwo bwezi pano pali ndi mabilion chimene akufuna ndi 45,000 ya inoyo komanso anachula tina lake mapini chanjani chimene akufuna ndi ndalama zimene muli nazo ku account kwanu kapena ku Airtel Money so they will scam you ndiye izi zoti mujoin Sataniki izi ndzabodza and mundikire kaya paka 10 minutes kenake ndimbadzira somfana mine ndabwera saying kuzikhala bwanji ase nathamanga ndakatenga chani ndakagula singano chanchani apa zonse ndinazo ndione kuti zikhala bwanji chifukwa ndifuna ndisachedwe yeah so anyway hang tight I'll be back very shortly.
Hello. Hello. Yeah, the man officer in charge, yes. Ndikumva. Yeah, amene wabanga dongosoro alandrama kutumizira member watu amene kunojoina mpingo watu. Yeah, so abafero ne mwendebeza kumene Moses manga muno akuti niyo sanga kuti mugine mpingo watu amene komana. Ababa ndinatuluka kaya ababa ndimakatenga doti limene anandituma kuti ndikatenge nde mandali pafupi ndakatenga dotilo ndinayo apa nde ndagulaso froze ndi masengano awiri. Hello. Ndapanga kale. Ababa ndili kudene. Ndakwanisha kuona message ya drama kamaita kuona message yote katika polybano. Zimateke. Okay, ndabona ababa mukale nyumba mwanyu moyo. Nikale mnyumba, mukale nyumba. Mwakanyumba mwigwebirani, ikuze ndio nimekwenda kutazira, mutana tukwanza patizoni kwenda kwanza drama zangu. Wakati kwa drama mafukari majabuzi. Kwa kantu kake kuli ababa, kuli ndalama. 45 ya bwana mwe. Ya dusa. 45 ya dusa. Okay, ndio abadu mpaka ndio nimeeleza kutaka kutoka kwa mando ndio wala kitendo ndio azizungumzia za Sataniki. Okay. Ndio ndio matatizo kuna matatizo kwa misha. Kuna kabena kumali na kumele kwa kusaidia ndio wewe. Mundiwo pyeza to. Mundiwo pyeza to. Ndimo ngondo utaka kufunga jinsi. Chinsis. Chisinsi ndechi kusungidwa Okay, ndaba ndiga ndizoga mushoku yaya ndilo kuti ndibangiro kusoro kumuzeni account number yangu imene mungosendera drama zathu mutafuna. Okay. Koma abasimulekyo. Tango ndi simungango ndipasa account number ya ineyo ndingokutumizana pa mo 626 but 45. Ndipase ni account number ya National Bank. Ndipase ni account number ya National Bank ndikutumizeni 45 hiyo pa mo 626 but. Iyo imakaona kuti yondokera kunombo ndi maitakanza ndi account yangu ndikona kuti ikanga ndi yawerana. Mulepa bwino. Ndikumva bwino koma. Ndikumva bwino ababa. Koma nangasi ine ndikupanga zaphuma kuti ndipase ni account number ya National Bank ndingokupasani ababa 45 hiyo. Okay, so account yako member sisi pasa akoni wale kwa sanafike. Ndio katukuru kupanga ama ile kupanga mwina ngati mimi mabangina ngati mwina Airtel Money kumeza kwa Airtel Money. Okay. Then ningotumiza namba yake yomwe ndaibai. Napanga ndi namba yake yomwe. Okay. Napanga ndi jambo kumukabanga ngamo muzise majangwe. Okay. Napanga ndi majangwe ngamo muzise majangwe. Okay. Napanga ndi ndiga yomwe mandiro bali twangu mbele. Okay. So, in summary akuti membership ilipo koma imafunika jani magazaru bino masingana awiri bottle la froze 100 kwacha ndi doti lochokera kumanda kapanga zimene zozo mundi pasa 45,000 akuti chifukwa choti ino muliba achibale ache albino ndi tingo panga zoti titenge magazatu amene tinawo ku office kwathu kuno nafusa Airtel kuti kodi ino Airtel simatheka bwanji kuti munthu kuyuza namba ya Airtel ndikumanena kuti ndi magazi albino kodi umene usimulando kodi munthu ungakhale ndi sim card ya Airtel ndikuyigwisa ntchito iniyo musakuziwa kodi anthu amene anchifukwa chani sakumangidwa chifamba namba lawo ndi sakubitsidwa tu ali paliponse mbwe kutumiza ma SMS kuimba mafoni
ndayate wanandiyankha kuti. Then my question is how come these people use your numbers and they commit cyber crimes? Do you not know about them? Can you track them? How is there a way to have an Airtel number? People are in Zomba maximum prison. No, there isn't any way of knowing them. All these people are people when we abolish Zomba maximum prison. So there's a whole cartel going on in Zomba maximum. Ayatela ndoza kuti zimene zitikuziziwa komanso mapanga zinthu zambiri osati zimene mwanena zokhazo amatha kutumiza ma message kuti abale ana achita ngozi chani tufuna ndalama chanjani. Koma kuti amene akupanga zimenezo ndi ma prisoners amene ali ku Zomba maximum prison. Ine zinandabwitsa kuti zikhala zotheka bwanji kuti munthu ali ku prison ndi kumapezeka kuti ali ndi number komanso chani kumayimba phone. Tinayimbira phone ku prison. Spokesperson wa Malawi prisons. Chimwemwe shower. Yes. No, this is not good. This is not good. How can you know who I am? Then no. How do you know my number? How do you know my number? Bwana Shawa, hapa nayo yanga na Airtel concerning the cyber crime. So this being a journalistic phone call, the woman from Airtel says the people that are committing cyber crimes come from Zomba maximum prison. How could that be? That is a secure area, and what is your prison doing to fester out this type of crime? Our prison ananduza kuti zimene zonse zimachitikadi koma zimachitika choti pali ma officers ena ma prison warders amene amazembesa mafoni kulowesa prison imo komanso anthu ena amapereka mafoni kwa ma prisoners inde ma prisoners ndimene amakhala akuthamangisa zimene zonse. Our prison ananenso kuti akuyitanisa machine ina akuchokera ku China kuti izipanga scan zinthu zolowa mu prison kuti achepese zinthu ngati zimene zonse. Chimene chinandidabwisa ndi choti kodi zimene zimatheka bwanji ka prison kajakali ngati kachipinda kodi muli CCTV mmene momo ma prisoners ajali ndi nthawi yozuka nthawi yogwira ntchito nthawi yogona. Kodi zimatheka bwanji kuti akhali ndi ma office mpaka mmene mukumatchaja mafoni kumayika ma units ngati ine panopa ndikuyimbira kunja ananiyimbira international call. Mamane awo they are very organized akupanga zinthu zinezi kodi ndalama zikapita kumeneko akumadya ndalama zo ndi ndani ma 45,000 chifamene mayimba foniyo ma prison adawo ku background kumaveka kuti ena asa kuyankhula ndi anthu ena pa mafoni so chimodzimodzi ndi zinthu zoziziso kwambiri nayesa kuwayimbira a minister zikhale ng'oma koma foni yosana yanke.